duro, vamos. Yo estoy aquí. Porque se cae. No te olvides nada de eso. No que yo peleo. Ahí, muy bien. Siempre se puede. Algodón, algodón. Está el algodón ahí. Más. Despacito, despacito. No, no, espérese, espérese. Todo lo que es paja, paja, paja. Paja, paja, paja. Queremos ahorita que... No le ahogue, no le ahogue, no le ahogue. Sí, pero me lo devuelves a mí los dos. Si no me lo devuelves a mí, ahí te pongo $200. No le ahogue, no le ahogue, no le ahogue. Espérese, espérese, espérese. Se va a ahogar. Espera, no, espera. Rómpelo un poquito, como te dije. Vamos, Heraldos, vamos. Pilas que Diego es tramposo, por si acaso, cuidado. Para estar aquí. Se anda cruzando en todos los clubes. Andrea, ese pedacito no me quedé de huevo. Espera, espera. No, y allá sí estaban intentando prender una esta anterior. Ya le quitaron ya. Espera, espera, despacio. Suave, métanle debajo paja, esa pajita es. Todo seco así, todo. Cuidado con hacer caer las cañas. Se cae una caña. Ya fue. Están los licenciados han estado acá. No, espera. Espérese, espérese. No, no, no. Que coja fuerza, le Coja fuerza. Espera, espera. ¿Quién bendice Génesis? No, esta da mucho humo nada más. Esa no, da mucho humo. Esa ahí. Aquí es el huevo ya. Espérese, espérese. Ya trajeron la carne para poner la sal. Más hojas de esas, más hojas de esas. Joana, falta la carne. Espera, espera. Más cañas, más cañas. Cañas, traiga, No sería de Cañas, ponerlo cañas, ahí. cañas. No, vale cañas allá. Mira, ahí pongamos el huevo, que se va cocinando más rápido. Sí, ya lo tiene. El otro. Cuidado, se te cae. O sea, de este lado de aquí, amigo. Y ahí se quema y se va a caer el huevo, ¿no? Gracias, amigo. O sea, la idea es que no se caiga. No se va a caer. Y ahí se le va a caer. Pero la naranja, Métele más. No, no. la maracuyá. Solo deja que se... Ahí se va a empezar a... ¿Qué más? Déjalo ahí. Se va a empezar a quemar. Eso ya se va a hacer. Y yo lo voy a probar, por favor. Traigan la sal. Solo la copa lo vamos a hacer nomás. Que le traigan la sal. Que le traigan la sal. Dice. Toma, amigo. Ponle por un lado. Juro que me llevo la olla. Ya traigan la carne. Ya casi está. No, ni se esfuercen tanto que ya casi está hecho. Más palo, palo. No paja, no paja, palo. No, no, está bien pues. esa cosa. Déjalo ahí que se cocine. Solito se hace se cuajo. Toma, toma, toma. Ya metiste el Más huevo. palo. Mete el huevo adentro. Adentro ya está. Palo. Vayan a hacer barra, vayan a hacer barra. Espérate que no se me Aquí hay palo, aquí hay palo. Lo prendimos rapidísimo nosotros. Se regó. No, déjalo que se riegue, déjalo. Atrás se van a quemar así. Solo se come una vez. Déjalo que se cocine. Se le cae, qué bueno. Cambiémosla de lugar, pongamos la carne. Ajá, directo. Sin cáscara. Ah, y ahorita ponen otro huevo. Oye, pero con salsita el huevo, ¿no? Vayan a ver salsita. No, así nomás. Sal, allá. Que se lo coman así nomás. Así No, nomás. yo no tengo un vaso, no. Regalen salsita. Le das vuelta. Claro, la salsita. Ay, loco. Y el otro que está debajo. Déjalo ahí.
Gracias. Y el de adentro. Y adentro ya casi está. El de adentro ya está todo demasiado. Ya lo saco. Para que pruebe. Si lo sacas se te desbarata todo, no se aspira. Está que se sale del huevo. No, pero es que de ley va a erupcionar así un poco. O sea que se cuaje primero. Va a quedar adentro un poquito, ese de ahí no vas a Ese se comer. nos va a pasar. Tenemos 3 huevos. Tráigame 3 chefs aquí. Ah, ese huevo ya está quemado, no cuenta. Anótemela a esa chica, por favor. Ya también lo está. Este aquí ya está. Ya está. Está crudo. No a la copa, nosotros cocinamos así a la copa, no muy cocinado. Ya, el de adentro ya sáquenlo. Ese se les pasó, el de adentro. El de adentro con 2 palitos, agárrenlo como pinza. Y le ponen ahí en el... Tranquilo, que no. Lastimó por